So, auf jeden Fall gehen wir an den Wasserfall. Und tatsächlich sind wir an der Naturrutsche angekommen. Es ist ein mächtig harter Abstieg und Aufstieg wird geisteskrank. Also ihr Lieben, es ist 6 Uhr morgens. Wir fahren jetzt mit dem Boot raus, Delfine angucken. Lukas ist auch schon ready. Wir sind alle noch ziemlich müde. Und dann sehen wir uns draußen. Wird schon schief gehen. Wir sind am Strand angekommen. Morning Boss. Die Laune geht gegen 0. Wie ist die Stimmung hier? Zicke, zacke, schlecht. Frühmorgens kein gutes Wetter. Wir werden auf jeden Fall hoffentlich eine Menge Delfine sehen. Es wird schön werden. I bust on the face, wrist on frozen glacier. The stickers a spark of the facial. I did dope in your bra suitcase. Bust on the tennis, no ropes. Tryna make the work in this with dope. Meet the plug, handle business on boats. But the big one should bury the hoe. Ice my sleeve, yeah. Then I go and ice my seeds, yeah. Make a nigga bleed the braille. I had to walk on, it was easy, layup. High nigga better put your belt. You ain't big enough, the nigga don't well. Shooters at the door with the K up. Run off on the plus at the bed up. All my dream can't prosper. I put your man on the roster. I stand in the truck like he Barker. I slang on the trees, koala. The skeleton fossil. Got aqua, got water, got options. Stop with the nonsense. I'm taking my time, but don't make sense. We came from the basement. Go Elliot, bust on the vacant. These niggas ain't taking shit. They know I come back with the cake kit. My friends keep turning the enemy. Cause of my bands just talk to a Bentley bitch. I cut him off so he offended me. So I don't duck him off, have him a symphony. I told the bitch, watch out. These 50 pointers and they pop out. Gelato got me with the caca. I'm sleep off the drink, I'm in Lala. Finally, Digga, finally. Wir haben auf jeden Fall die Delfine gesehen. Vielleicht haben wir das im Video drauf. Und dann gehen wir jetzt zum Schnorcheln endlich, ne? Darauf freue ich mich sehr, weil ich liebe Schnorcheln. The stickers a spark of the facial. I did dope in your bra suitcase. Bust on the tennis, no ropes. Tryna make the work in this with dope. Meet the plug, handle business on boats. But the big one should bury the hoe. Ice my sleeve, yeah. Then I go and ice my seeds, yeah. Make a nigga bleed the braille. I had to walk on, it was easy, layup. High nigga better put your belt. You ain't big enough, the nigga don't well. Shooters at the door with the K up. Run off on the plus at the bed up. Told the bitch to come right here. Bust it down, solitaire ear. We don't even believe in fear. I ain't never looking back in the rear. Said she gon' leave me, get out of here. Let me get the engine too loud, I can't hear. Switch lights on the bitch, hit the gear. 100 million when I'm looking in the mirror. Time to be petty with the bitch. Looking at the Gettys on my wrist. Cut a rock, I'ma shade it with the bitch. I'm looking off from the bitches, ain't shit. You cannot bring me down. Only thing she taking down is a gown. Don't save her, I'ma let the bitch drown. Fuck niggas, I don't let them be around. I gotta keep my fire clutch. Internet break people down like Dutchess. My heart too big and chubby. I don't get the same love. Yo, ich bin wieder der Fahrer heute. Und wir fahren jetzt an den Wasserfall. Mir wurde geraten, da nicht hinzugehen, weil es sehr schwitzig wird. So, auf jeden Fall gehen wir an den Wasserfall. Ja, dann sehen wir uns später wieder. Solitaire ear. We don't even believe in fear. I ain't never looking back in the rear. Said she gon' leave me, get out of here. Let me get the engine too loud, I can't hear. Switch lights on the bitch, hit the gear. 100 million when I'm looking in the mirror. Time to be petty with the bitch. Looking at the Gettys on my wrist. Cut a rock, I'ma shade it with the bitch. I'm ducking off from the bitches, ain't shit. You cannot bring me down. Only thing she taking down is a gown. Don't save her, I'ma let the bitch drown. Fuck niggas, I don't let them be around. I gotta keep my fire clutch. Internet break people down like Dutchess. My heart too big and chubby. I don't get the same love back, nigga, fuck it. Told the bitch to come and suck it. She the same bitch, ain't let me fuck it. Heard the bitch put her on crutches. The gang showed me, they don't know, they don't trust it. I bust on the face, wrist on frozen glacier. The stickers a spark of the facial. I did dope in your bra suitcase. Bust on the tennis, no ropes. Tryna make the work in this with dope. Meet the plug, handle business. Ich bin der beste Fahrer, das liegt aber auch nur daran, dass ich Klemm-Octagon trage. Make a nigga bleed the braille. I had to walk on, it was easy, layup. High nigga better put your belt. You ain't big enough, the nigga don't well. Shooters at the door with the K up. Run off on the plus at the bed up. Die ganze Rasselbande ist auf jeden Fall angekommen. Ich habe ein Bier in meiner Tasche und ein Handtuch. Und jetzt gehen wir in den Wasserfall. So, wir laufen hier gerade die Treppe nach unten und mein Freund hat euch was ganz Wichtiges zu sagen. Der Geo und der Modis haben es gezischen. Passt schon. Versteht keiner. Aber das ist gut, so muss es sein. So, wir müssen wieder Treppen runtergehen. Und vor allem müssen wir auch wieder hochgehen. Das ist der schlimmste Teil.
Hier auch die höchsten Sicherheitsvorkehrungen, überhaupt kein Geländer, kein nix. So, und wie soll es auch anders sein? Geht's jetzt hier auf dem unbefestigten Pfad weiter. Mit Badelatschen, Digga. Uiuiuiui. Bei der Luftfeuchtigkeit wird es ganz schön anstrengend. Slow, ja? Ja, wie goes? Ja, slow. Makasi. Beine zittern schon. Es ist ein mächtig harter Abstieg und Aufstieg wird geisteskrank. Also wird nicht schön, aber werde ich schaffen. Der Schweiß läuft. Und tatsächlich sind wir an der Naturrutsche angekommen. Das wird jetzt Spaß, dann nehme ich die GoPro natürlich mit. Ich bin jetzt hier unten im Teich drinne. So, jetzt geht's hier runter. Jetzt geht's hier Naturwasserfall. Ich scheiß mir in die Hose. Wir sind oben angekommen und jetzt geht's ins Auto und nach Hause. Wir haben es geschafft. Wir sind zurück. Jo, wir sind jetzt noch essen mit Allmann. Ich habe den Burger bestellt. Gleich gehen wir noch das Plankton anschauen, nachts. Da kann ich die GoPro leider nicht mitnehmen, aber wir hoffen, dass wir mit dem Handy ein paar gute Aufnahmen machen, weil die GoPro braucht viel Licht, was jeder weiß. Und jetzt wird reingehauen. Wir gehen jetzt Plankton angucken in der Nacht. 22:17 Uhr. Ab 7 geht hier die Sonne unter. Ich sagen, let's go. Wir sitzen auf dem Boot mit der Mannschaft. Everywhere, Und werden jetzt eine Spende überbringen. Wir haben so 35 Essensportionen gekauft. Got so fried on this cherry pie. Sipping something out the bottle, but it's liquor though. I don't poke foes no more. Still high, feeling right where I need to be. Flying in the twin turbo with my brother. Also einer meiner, wirklich muss ich sagen, Favorite Spots hier in Bali. I don't like it anymore. I want to go on the boat.